Hai, dibor kaham norok jotono no ang tabuk o bazar ni tamo tamo hati tumani phunuknani bagwi norokno ang phaijak friends rok naidi norok ani bazar ni ang tamo tamo tum norokno ang tabuk phunuknai nai tongdi. Bazar ni hwnkha hwnkhe dogan ni bagwi tukha ang cream bun, nemki, muwa, hwnkhe a bugra bo kisa tukha ang le athurok hamjakmani ba a milo rok songwi chakha hwnkhe belai khe thokjago haini bagwi ang pai tukha hwnkhe o akbahan hwnkha hwnkhe ani bwsai ni hamjakmani favorite wngmani bagwi ang twi hai khe o akbahan bo ani bo tukha. Hwnkhe norokno phunuknai nai tongdi ang norokno bazar thangphuru phunuknani hinwi bwkha uansukmani phunugwi manliya hwnkhe tabuk o norok joto tongdi ang yang norokno phunuknai. Tai ani bwsai song bo naidi, oko kharngma swk khe thulai tongkha bwsla bai kwnwi. Tamo khe ba ang bazar thangkhe bono ma naio hwnkha hwnkhe norokno ang phunukna bagwi phai tongo. Haiphano aswk jora no ani video tini norok nai tong.